Tapi masih cara tradisional, sanak, yo. Kok lai namuah uni tu maota-ota, kito ajak maota-ota dulu, sanak, yo. Assalamualaikum, Uni. Waalaikumsalam. Iko babayo jarang sobok dek ko ni, yo. Urang biaso kan pakai masin apo se, masin cuci se. Iyo. Jadi, apo yang mambuek Uni bertahan mancuci ko secara tradisional ni? Kalau iko aia barasiah. Aia barasiah, aia mato aia. Oh, aia banyak, nak. Ko sadang manga ni tu ni? Manyapu. Oh, manyapu. Kebersihan sebagian dari iman, nak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kini sanak, lokasi kito di perbatasan antaro Jorong Pandan Permai dengan Jorong Anau Kadok. Kalau nagarinyo di perbatasan juga di Nagari Sungai Janiah jo Nagari Talang, sanak, yo. Jadi, iko sanak, yo. Bisa dikecekan partamo kali lo Mimin lewat di siko, sanak, yo. Dan mode apo lo pesonanyo di kampuang iko, sanak? Mimin lah panasaran ko, ah. Lah panasaran bana ko, ah. Mari ikuti Mimin sampai salasai. Nah, mode biaso, lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sanak, mari kito mulai perjalanan kito, sanak, di kampuang nan iko, sanak, ya. Pak. Jadi, iko, sanak, jalan yang nampak ko, sanak, adalah jalan yang paling sering Mimin lewati kalau ka pai syuting ka kampuang-kampuang yang lain, sanak, ya. Ha, jadi, dak pernah Mimin syuting di siko. Kini Mimin cubo syuting lah siko. Jarak dari markas Potret Dusun, sanak, sekitar 2 kilo, sanak, kan dakek di sanak, ya. Jadi, Mimin acok lewat di siko, sanak, ya, 2 kilonyo. Jadi, Mimin maraso apo lo, sanak, masak dakek dari markas, idak lo ka syuting di siko, sanak. Ha, kini kito cubo syuting, sanak, ya, di siko, ya. Ha, jadi, Kito idak ka sinan sanak ya, kito masuak ka kiri, kamari sanak ya. Ya, kamari. Ko, jadi Mimin sangaik panasaran lo jo kampuang yang ado di dalam tu sanak ya. Langsuang sajo kito masuak ka dalam sanak. Ko ado uni-uni sadang manyapu sanak. Eh, dah awak situ ni. Assalamualaikum ni. Ko sadang manga ni tu ni? Manyapu. Kebersihan sebagian dari iman nak. Mantap ni, ya, uni ko nyapu sanak. Ha, modeko kalau manyapu di kampuang sanak ya. Ha, yo izin nak ka dalam ni ya. Ah, iko sobok lo jo apak sanak. Assalamualaikum, Pak. Ko ka pai kama apak kini, Pak? Ah, pai sampai hari urang maningga. Oh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Karami, ya. Tu ka pai ka sinan, Pak, ni, ya? Iya, di sana. Ah, yo izin nak caliak-caliak ka dalam, ya, Pak, ya? Ya. Panasaran nak di dalam, model apo pesona kampuang di dalam tu, Pak. Pak, izin je, Pak, ya? Ya, izin. Oke, sahabat, mari kita lanjut kembali perjalanan kita hari ini. Ancak kamari se kito dulu sanak. Ko ado lo. Assalamualaikum, Dek. Salam, nak. Ah, ko sadang manga lo, Dek, mau, Dek? Sadang maurek. Murek bawang. Tampang. Murek bawang. Oh, tampang. Iyo, tampang. Ah, jadi kalau kok ditanam tampang tu beko, Dek? Hah? Bara bulan nyo ka panen beko tu? 2 bulan 10 hari. 2 bulan 10 hari, ya? Iyo, lah panen lah. Mantap, mantap. Iyo, iyo. Umua lah bara tu, Dek? Umua bawang. Umua Dek? Umua Dek, umua Dek lah 70, eh. Masya Allah. Ah, lah tinggi, ha. Iyo, lah tinggi umua Dek, ha. Iyo, sehat selalu, Dek, ya? Iyo, anak balimo, sorang padusi. Oh, iyo, murah rasaki, Dek, ya? Eh, itu murah rasaki lah, segeh. Amin, amin. Ayo, izin wak ka dalam, Dek, ya? Ayo, ayo. Makasih, Dek. Kito lanjut sanak ka dalam. Dalam lah, ada banyak orang. Iyo, iyo, kito caliak ka dalam tu. Ah, kito lanjut sanak, ya. Kito malewati jalan satapak kateh sanak, ya. Kalau kandaraan roda duo siko sanak, lah bisa lewat, ya. Tapi kalau roda ampek alun sanak, ya. Ha, ko sanak. Kapado yang tahu sanak, silakan tinggalkan pesan di kolom komentar. Ha, a namo bungo ko sanak. Ko iyo sadang merah bana, sadang manyala sanak, ya, bungo ko sanak, ya. Komentar sanak, ya. Kito lanjut. Kito harus hati-hati lewat siko sanak, yo, karano licin. Siap hujan di sanak, yo. Tadi malam di siko sanak, siap hujan sanak. Kito tagak se siko dulu sanak, ado urang lalu sanak, yo. Iko kanai tabrak Mimin ko sanak. Ko uda ko pai manggaleh deh sanak, yo. Yo. Semangat taruih, ya. Ya, taruihlah. Ya. Wah, kita disambut oleh wawau sanak, ya. Sambutan yang sangat antusias. Apa? Apa bahasa Indonesia sanak? Antusias. Antusias. Masih dalam penyambutan Mimin, oh, datang ke kampungnya. Kita langsung ke dalam sanak. Langsung masuk ke dalam sanak, ya. Mudah-mudahan lah dak manggigik sanak, ya. Assalamualaikum, Tek. Ka pai kama, Tek? Ka ladang. Ka pai ka ladang. Apo tanam di ladang tu? Lado. Lado. Lado, sawah, gai. Bamacam nak ya, bawang nak ya. Izin nak ka dalam, Tek. Ka pai kama ka? Pai ka dalam tu. Ka sawah ka lakang lah. Oh. Ya, Tek. Ya. Oke, sahabat, kita lanjut kembali. Jadi, perjalanan kita hari ini, sahabat, kita ditemani oleh banda-banda ketek mode ko sanak, ya, sampai ka ujuang, ya. Ko lamak main apo siko sanak? Main, a namonyo? Mandi-mandi yo sanak, ya, mandi-mandi. Tapi kalau maso ketek dulu sanak, mandi-mandi di siko sanak tu sero sanak, ya. Dibawo nasi dari rumah, dibungkuih sajo karateh sanak, ya. Lai takana sanak. Lai takana sanak. Dan kalau kita perhatikan, sahabat, di sebelah kanan kita, oh, padi masyarakat di sini masih menghijau, ya. Ini masih menghijau. Dan kalau yang bagian ujung, mari kita ke sana langsung. Kalau bagian yang di depan, padi warga di sini baru siap ditanam, sahabat, ya. Jadi umurnya sekitar 1 minggu. Assalamualaikum, Ni, ka pai kama Ni tu? Ka ladang. Pai ka ladang? Iyo. Jauah ladang dari siko? Indak. Bara kilo kiro-kiro tu? 2 kilo? Indak sampai lah. Indak sampai lah. Ah, tanam ladang tu. Tomat. Tomat. Sumangaik taruih, Ni, ah. Sumangaik. Manyala. Ni, kasih ni. Kita lanjut, sahabat. Sanak, kita lanjut, sanak, ya. Jadi, Tek, manga, Tek, tu, Tek? Ambiak kacang, Tek, Tek. Kuah, bafoto di kampuang Tek, ah. Ya, sumangaik taruih, Tek. Dakek sikonyo, 2 kilo sikonyo. Di Ayang Ngek Kik Gadang. Yo, yo, Tek. Izin ciek, Tek. Awak taradai situ, Tek. Yo, taradai awak situ. Awak kampuang Muaro Labuah. Yo. Yo, awak ka dalam ni, Tek. Oi, lah tuka jo awak, ah, Muaro Labuah lah. Awak kamari, ah. Yo, Tek. Jadi, ado seorang nenek lagi membersihkan ladangnya, sanak, ya, kebunnya. Nah, masya Allah, sanak. Ternyato madeko di siko, ha, kampuang ko, ha. Ko alun masuak kito sampai ka balakang, sanak, ha. Sampai di siko, ha, alah nampak yang indah-indah di kito siko, sanak. Ha, nampak, sanak? Apakah sudah kelihatan, sahabat? Kita sudah menemukan yang bagus pemandangan di sini, ya. Awak langsung sajo ka situ, sanak, ah. Kan dak bagai, sanak, bahasa Mimin, sakerat ular, sakerat belut, ya, di sini, sanak. Mimin ulangi, karano yang manonton di TikTok, di YouTube Potek Dusun ko, sanak, dak urang awak se kasadoalahnyo, ya. Ado yang dari Jawa, pokoknyo banyak lah, sanak, ya. Harus berbicara, berbahasa sakerat ular, sakerat belut, sanak, ya. Kita lanjut. Ah, ini, sanak, kalau ado nan tahu, sanak, silakan ditinggalkan pesan di kolom komentar, sanak, ya. Bungo a ko kiro-kiro namo, sanak. Lain lo baduri-duri, sanak, ya. Ko kalau tageser iko, ah, sakik, sanak. Lanjut, lanjut. Assalamualaikum, Ni. Assalamualaikum. Ndak buliah tanyo-tanyo ciek, Ni? Ni dak pai sawah, Ni? Lai. Lai. Jam bara Ni pai sawah tu? Bila sampai, ya? Gak sajam lai dak? Mangopi lah nak. Yo, rancak kampuang ni, Ni, yo. Pemandangan rancak siko. Yo, Ni, makasih. Ah, ko a namo siko, Ni? Jorong dah gadok. Ndak, ko, ko. Tuduang. Tuduang. Tuduang, eh, tuduang. Jadi ka sawah pakai tu, ko nak, yo. Yo, sehat selalu, Ni, yo. Yo. Awak ka dalam, Ni. Onde mandeh, sanak. Ko ado lo nan cantik di siko, sanak. Ko, ha, nampak, sanak. Ha, nampak, oi, lari, sanak. Lari, yo. Sadang abih bamanuang sajo, sanak. Ha, nampak, sanak. Ha. Ha, ko ciek lai, ha. Nah, aku bamanuang yo, ha. Ha. Oke, sahabat, kita lanjut kembali. Kita nyampe di sana, sahabat, ya. Mimin penasaran seperti apakah pesonanya yang paling ujung di kampung ini. Ayo, langsung saja. Ui. Ah, ko kolam ikan namo, sanak, yo. Ko. Dah di ujuang sanak, ah, gadang-gadang lauak, ah, dak nampak di kamera lah. Jauah ka sinan. Jadi, kalau di kampuang ko, sanak, kalau mamasak ikan, ah, dak dibali-bali doh. Ah, langsuang se diambiak di balakang rumah, ha, dibaka lai. Lanjut, lanjut, lanjut. Langsung. Ha, mode ko lah Mimin, sanak, yo. Masuak ka rumah-rumah warga. Ah, kamari kito dulu, sanak, ah. Assalamualaikum. Oi, rami siko mah. Ha. Eh, Nek. Tak pai sawah, Nek? Pai ka sawah. Iyo. Pai ka sawah, Nenek, dah. Ah, lah bara umua padi tu, Nek? Ah, bara, 2 bulan umua padi. 2 bulan umua yo. Santa lai panen lah, nak. Nyo 4 bulan, nak. Iyo. 2 bulan lah, nak, yo. Iyo. Yo, makasih, Nek, wak cik caliak kampuang Nek, Nek, yo. Oke, sanak, kito kamari lah, sanak. Ah, momen nan mode ko kan nan jarang basuo, sanak, yo. Biaso kalau zaman sekarang, sanak, zaman kini ko, kito kebanyakan mancuci alah jo masin cuci, sanak, yo. Ah, kalau uni ko, sanak, mancuci masih cara tradisional, sanak, yo. Ah, kok lai namo uni tu maota-ota, kito ajak maota-ota dulu, sanak, yo. Assalamualaikum, Uni. Waalaikumsalam. Iko babayo jarang sobok dek ko ni, ni, yo. Urang biaso kan pakai masin apo se, masin cuci se. Iyo. Ah, jadi apo yang mambuek Uni bertahan mancuci ko secara tradisional ni? Oh, kalau iko aia barasiah. Aia barasiah, aia mato aia. Oh, aia banyak, nak. Ah, aia banyak tu, cak lai tu awak nyuci tu langsung awak apo kiro. Sambil olahraga, nak. Sambil olahraga. Iyo, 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 mantap ni. Apo awak, keringat awak kalua. Iyo, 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 sehat, nak, nak. Iyo, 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 iyo. Mantap, mantap. Semangat tari ni, ah. Iyo. Ayolah ni. Iyo. Ah, jadi sanak, kito caliak ka sinan sanak, ah. Jadi kito alah tibo di penghujung kampuang ko sanak, yo. Nah, kito maju agak ka ujuang tu sanak, ah, buliah nampak sakuliliang, yo. Tu maju sikit tu. Kan iyo tu sanak, ah. Ah, aia barasiah, yo. Ko dek ujan tadi malam, ah, tu agak karuah aia saketek, yo. Ah, tu sanak. Di muko kito ado urang sadang mambajak di sawah sanak, yo. Mambajak padi. Tu helikopter nampak dari siko sanak, yo. Kalau mambajak di siko sanak, banyak ditemani oleh bangau-bangau putiah model tu sanak, yo. Kito spill sakuliliang sanak siko, yo. Ah, mode ko lah siko sanak, yo, pamandangan nah. Oh. Ha. Ui, masya Allah, rancak lai sanak. Yo, rancak siko sanak. Ha, sakuliliang kito spill lah. Ha. Ha, ini nampak sanak. Ha, sinan ado lo urang apo, mambaka sarok. Oh. Ha. Ha, lai nampak sanak. Ha, lah sakuliliang kito spill sanak, ah. Oke, sanak, seperti biaso sanak, yo, kito lah sampai di penghujung kampuang iko. Dan mungkin sampai di siko dulu sanak perjalanan kito hari ini. Dan mode biaso, insya Allah kito basuo di video berikutnyo. Dan idak bapanjang-panjang kata mukadimah sanak, Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah.